I see a light in your eyes I follow you so then foolishly You'd be the sweetest goodbye Give me a hard trip exclusively Abbiamo trovato la signora Andiamo! Dici una frase emblematica per questa vacanza Oggi è il nostro primo vero giorno di vacanza No, è vero È vero È verissimo Adesso Bravo, l'amberto, Scott Celestio body Celestio body Oh oh Celestio body Celestio body Ci si è bucata la gomma del motorino Però per fortuna Il tizio che ce li ha noleggiati Dovrebbe venire adesso Speriamo che sostituisca il motorino A presto A presto E' molto bello qui E non fai i primi piani perché i primi piani cittadini Sono stanco perché mi hai svegliato T'ho svegliato? T'ho svegliato alle 10 e mezza da me E' presto Dai ora dormi qua dormi Sì sì ho capito ho capito Sì sì, va bene No, non è il suo, non è il suo Niente, la stessa cazzo lo scapperai in tua porta se che a destra It's better for me It's better for... Non è vero mai Non è vero mai Non è vero mai Pessimo è da Sì Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.